Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madita saludna, tapukama parminggota, martang yang nahoho mahita.
Amin. Tapuji matu hata marhite ede nomor 220 ayat 1 ayat 2. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumompa langit dohot tanoon. Amin. Luluhon maau ale debata, jala parbadahon badakku dopak bangso naso daulat roha. Sai palua maau sian bawa siulakon si pautoto dohot ajek kelon. Ai hodo debata haroroan ni hagogokku, tongos mahati uranmu, dohot hati goranmu, akan manogu au, pataru au tudolok ni habadiaumu, dohot ingananmu. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanamina di Banua Gijang, para si rohana sumurung di sude jolma, dang diolani ho anak nguna sasadai, ilahu kodo ibana, umopop kami mamorsan dosa nami, sahat tuhau na pinarsilangi. Saya patuguma rohanami asa unang ganggu rohanami, maka porsyai asesan ni dosa nami. Asa unang mandele hami, ala ni dosa nami, alai asa positutu rohanami di asini roham nagodangi. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak aholongan ni rohami. Amin. Oh
pangihon hamuma patik ni debata di minggu judika sadadion ima sian patik parjolo sahat patik paupaton. Patik parjolo ahu do jahoba di Batam nina di Batatta yang jadi marakup ahu bahenonmu di Batam. Patik paduahon yang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodina di bagasan aik na di toru di tano ianggo tunggabi si sombaon manang sioloan. Patik patuluhon yang jadi dohonon goarni di Bata ianggo soture dalanna aihona uhumna dosogot akana marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiaon ari minggui dina ono marima ulahamu nasa siulaunmu alai anggo ari papitohoni ari paradian ni Jahoba di Batam dui yang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahamu rodi isi ni huta ni halak pe nama gebati hutam ai dina onom ari do ditopa di Bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papitohoni dibahini do umbahen na di pasu-pasu di Bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai ima sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan di Bata ale Tuhan di Bata tai pargogoi mahami mangulahon na hobar patikmi amin. Tatopoti madosata nagodangi dijoloni Tuhan di Bata martang yang mahita. Ale Tuhan di Bata amanami na di Banua Gijang podo na patupahon hasisani dosa ihami halak nadangolon marhite-hite anak aholongan ni roham. Cai asima roham dihami akan mangarsakon dosa nami. Te sahapi ma tubagasan rohanami asisani dosa nami i. Lehon ma tuhami tondim nabadiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami maka porseaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho gabe pelian namangulu jalan nabadia. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni dibata taringot tu hasesani dosa. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangondiata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai, jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, lai dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon mandi debata nadigijang, amin. Hatani debata turpuk epistel di minggu judika sadarion, ima sian panurirang Jesaya, biddu 40 mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 20 sada, margat tisorin ma hita manjahasa. Songonod do hatani Jahoba, naong mangaleon dalan ni laut, jala dalan balobung, ibagasan aka aek nadoras. Naung paruarhon hureta dohot hoda, karangan dohot parhomas, rap marpayan nasida, dang tarmahesa behehe, pidom do nasida, sungguh naung mitop. Unang be paingot-ingot hamu akan namasa najolo, jala unang be pikiri hamu akan narobi. Ida ma, bahenok kumana ibaru, nunga pola martubur nuai, tungso tadaw muna mai, songon do tahe, bahenok kumadalan di hangolongan, akabatang ay ditano bakal-bakal. Pasangapon ni aka binatang di ladang maau, aka gobul dohot aka pidong uto, ay lehonok kuma aek di halongonan, aka batang aek di tano bakal-bakal, mangalehon minum bangsuku na hupiliti. Ima bangso na jadi honi di au, mamaritahon hamuliau kusogot. Ima sahatna, martuado akan natumangihon hatani dibata, jala nau peopta. Amin.
Saha tindak komah hapor seautai, songon nahi na tindakon di dongata sahapor seaun di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogu naso hatu dosan, natu mompalangit dohotan. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadei, iman itu Tuhan si Maria, naga bagebean siantun di parbadia, andorang soho bubuhon. Ido tu hatta natu maon na bernit di panghukuman isilatus, namate terpajal do ibana di hau pinar silang, natu atu banua turu dung di tanom, namulak petuluhon, nama naik ku surgo, lahu udul siamun di bata Jahoba, nama naik pargogo naso hatu dosani, sima ibana paimai mulak sogo tanoon, manghukumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia ditondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan ni Kristen akan nabadia, dohot dia sesandi dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangungkut dagi anak mangmati, dohot dihangluan naso rasul. Amin. Salam. Titing dihuriata HKBP Rawamangun Minggu 3 April 2022. Parmingguan di HKBP Rawamangun. Jadwal dohot hatotuon ni parmingguan di HKBP Rawamangun. Bui mata jaha di harotas titing ni huriata.
Mardomu alanunga di Totopon DKI Jakarta gabe PPKM level 2 mulai bulan April 2022 ruas naeng marminggu di gereja nunga boi be tulu halak sabangku dohot tetap menjaga protokol kesehatan. Padidion Nabadia Minggu 3 April 2022 di parmingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriatado Padidion Nabadia tudak danak torop nidak danak nama jalo Padidion Nabadia 10 halak opat bawa onom borua. Pertangyangan WIK Rabu 6 April 2022 pukul 10 sia WIB Patupaon ni Huriatado pertangyangan WIK marhite lives sian YouTube HKBP Romangun pinangido tuhu hita asamad dohoti pertangyangani di Bagasta B. Jadwal periodisasi seksi-seksi. Sosialisasi itu periodisasi sudah seksi. Nunga di Patupa tanggal 10 Maret 2022 pukul 11 WIB. Maringanan di gereja. Jadwal rapot pamiliton seksi boi madi bereng di Harotas Titing. Ibadah kesehatan Ina Naomi. Senin 4 April 2022 pukul sia WIB. Di Patupa Huriatado ibadah kesehatan Ina Naomi HKBP Rawamangun. Maringanan di Taman Wiladatika Cibubur. Borhat sian gereja pukul 8 WIB. Sude Ina Naomi asamad dohoti ibadai. Parheheon seksi parupuan Huria Manang SPH. Parheheon Ina SPH HKBP Rawamangun. Patupaoma bulan April tahun 2022 on. Aka kegiatan na di Patupa boi madi jaha di Harotas Titing manang di web HKBP Rawamangun. Perayaan Paskah dan Parheheon Sekolah Minggu. Sekolah Minggu naeng Patupahon perayaan Paskah dohot Parheheon aka kegiatan na di Patupa bui madi jaha di Harotas Titing manang di web HKBP Rawamangun. Ruas Nataba Minggu sadarion tajalodo gabe ruas baru ima sada. Dina Junita Boru Pajaitan Namar Baju Rosian HKBP Pantai Cermin, alamat Jalan Sunan Bonang nomor 10 sada Rawamangun, Jakarta Timur, WIK Kayu Jati Sunan Giri, Jongjong Mahamu. 2. Keluarga Tubur Firmanto Simajuntak, SE, Poni Helen Borusi Hotang, SH, Rosian HKBP Maranata Tambun Bekasi, alamat Jalan Mojokerto Raya 1 nomor 53C Hutan Kayu Selatan Jakarta Timur, WIK Hutan Kayu Kayu Manis, Jongjong Mahamu. Tuhan ma nama masuk keluarai gabe ruas nadenggan di tonga-tongata talumobi di joloni tuhata. Ruas namoding. Nah di hari Selasa 20 sia Maret 2022 nunga jumolo moding sahalak ina Rosmaida Boru Situmorang umur 67 tahun tidading ni amatta martupal Leo Purba nahinan alamat Jalan Tanjung Keliling nomor 30 RT 11 RW 11 WIK Cipinang. Tudian hari Rabu 30 Maret 2022 di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama nama ngaleon gogo dohot pangapulion di keluarga namar sitaonone. Pilihan dohot aka udut-udut buah-buah tajahama di Harotas Titing naong pinaradi ni Huriata. Di pasu-pasu di Batama aka berita masa dohot ulaun aka sipatu pauta baen sangap di Goarna.
tapasada marohata martang yang mahita. Dami debata nasumurung sian salhu naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di hamak kadabang dainang hahaanggi pinaribot nadong di bagas joran itu hatta marminggu di bagas atikion dohot di hamu akka na marminggu secara live streaming di akka bagas tabi hatan di bata turpuk jamita di minggutta sadarion ima nanienet sian suratnya Apostel Paulus madapoton huria Filipi. Filipi bidutolu mamukka may sian ayat 4b sahatu ayat 14. Sono mahatan debata hujahama tuhita salhuna. Aimolo diripu deba adong si pangasahononna di pardagingon da lama humanian tarsunat di hari pawaluhod doahu, nasian bangso Israel marga Benjamin, halak Heber, tubuh ni halak Heber, halak Parise manghuton patiki. Garang dorohakku mangalele huriai, sohasurahan di hati goran nasian patik. Alai naung parutung akiat diahu, harugiat doi hujujur ala ni Kristusi. Salhu nado tahe huetong harugian tumibakon hamuliaon ni panadaon ni Kristus Yesus Tuhaki. Ala ibana pasiakon salhu nai, husiakon salhu nai, jala orbuk-orbuk doi huetong asa huomo Kristus. Asa di bagasan ibana ahu didapot unang marhati goran siap patik. Tung sian haporseaon di Kristus do, ima hati goran nasiat debata na marujahan di haporseaon. Asa hutad da ibana dohot hagogon ni haihon nai, ro di hasasaor tuakka haporsuhanna, dinagabe sa pangalaho ahu dohot ibana di hamamatenay. Anggiat saha tahu tuhai heon na sian akka namate. Apala nang sanga hutakupima nang naung gabe sundenggan. Alai say hutuhaido anggiat tertakupahu songon naung tinakup ni Kristus Yesus yahu. Aliak kadungan dak kurajumi diriku nang sun hutakupi. Oddo tahe. Huhalupahon na dipudikku, ueahi akka na dijolo, dopak padangido hupuspus, dopak upah hamunangan nasian pajon ni dewata siya gijang, di bagasan Kristus Yesus. Ido sahana. Huren tuhata dihamak kamanami, saluhu nahita na pungudison, lasroha di bagasa tikyon, lam torop akar was nuhriata, naro tu bagas joron. Sudah mahita manang yakon asa lam malum portibion, sian pandemik kopi sapulusia, jalaboy hita salu na songon na somal, marminggu rap dohot sudah akka ruas nuhriata di bagas jorota. Dia maka manginang adong sada keluarga, adong sada anak konna, anak semata wayang. Ala sasada do anak konna, macai di pamanjan atau rasna do ibana. Jala sude na pinangidona mulai sana met satu nama godang pitor di leon atau rasna do. Jala ala terlalu di pamanja, gawe tangding ka pangalahona. Di ulah maka ulona nasugabiyak,
jala gabe mangarsahi rohani akan atorasna. Ngamacai losok rohani atorasna laho mamereng pangalaho ni geleng non. Ngasuri akaho berjabu akado ngasahuta laho mabayan akka penilai tu geleng non ala songoni pangalahona. Ngagudang akka artana dijual anak konon. Di saratiki memuncak mak muruk ni yang makna dok bapak nak tidak songonon. Daktar pa bereng-bereng awi pangalahomi. Lau masyak sianon. Tumagom mau udang berdanak ketimbang adong anak kokku gay mangarsahau. Ido. Jadi biasanya bolak kaina muruk bolong ngabe muncak muruk munai kebiasaan songonido teh. Na jolo inukku songonido. Osator molo nang boy betar picak ko lau sejabon, keluar sejabon. 10 sada gelekku, bola laro pe sada tinggal 10 tau. Alani muruk na dui. Ate, atar pina lau maju iba, na jolo iba atar lau madau tu kuburan marsuguti, borngeneng eluluinyan. Jadi bolo muruk na tua-tua somal do songon ate. Di palau mana konon, lau mana konon mangarato. Alarang tolak be, yusir mak. Dungi marpuluh-puluh tahun mangarato anak konon, dungi neng mula memana nung 15 tahun pangaratuan nak. Itu di mana mas surat, adang dope WhatsApp kan, adang dope handphone. Oma na burju, molo mula nonau, alana sali tolu hali do mobil tu hutana, manugot aria botari, na jual soni huta teh. Jadi molo hutana pe soni do, bolo ngapa ton terokot do akabawa igijang nyata ni mobili, akaburua ditorin na. Jadi molo mula kan nonoma senadawan non, alana atar dulu tong delanon itoru jabun natutuana. Molo berengan no di jomurho sada adu nabotar huwering siap mobili berarti ngamula berohama merengau. Imai sini suraton. Dongi mula may mana di hari neto tuhon na. Daudo pay mana mar mobil. Ngay beri mana jabuna. Biasanya tormoraro mga tusi jabuni halak batak do halak Jawa. Molo jabuni halak batak pajumuran na ijolo do ijolo jabunay. Asahor bereng. Alem molo halak Jawa biasanya pajumuran na manangi saping manangi pudi do. Ate. Yuta nami soni do. Jabunya halak batak mo asal jumuran na may ijolo halak batak mo. Hibereng ba. Harong tulu opak aduk nabot tari jomur omak non. Nda muruk nonay ngomakon, sa ada rupang ido aduk nabotar. Bahasa gawi opak ijo murimanen na. Alay sa ijo no hukon imana satu jolo jabunay. Turu memana sa jabon mabuan inatana do anak konna. Ijalang ma marhoras-horas mahalahi. Ipatadahom ma omma parumay mo omma puminna. Dang burbi omak nay. Biar sosong alak bat ate. Dang boy parumay kui. Mula ito tutunommu dakwang gagalek ko na. Atar musir sa wati galeng non. Ali tutulo mo na manguli do borusianu manang borusiliban. Ali holang roy bapapuna papuki. Pitorlas do rohana te. Jadi odo tema pinestaw pe hamu. Aung do pe na papuki kateng musik baga musikin na musik. So ngonion. Pitori sukuna na konoma. Oma namuruk do pe tuau. Basa muruk pang. Ay hupang ido surat tisa ada dua nabotar bahasa yang nomu gabe opat ijong urhodisi buti dupang holang mor to sejabon nunga huma apoko ima holong na tutue holang mor do pe sejabon dang saado pangaratuammu ho aku sudah memaafkan kau jai molo huwai ni pangido hosa ada adu nabotar huwain oba adu nabotar lu bisa pinangidomi maapu hulet tuho Itor marsya walam mageleng nodok mana mulai ate mama berjuni rohami hape nangin na. Holang mak nai di paul bapak nai pa bereng do ate. Biasa sone te. Ate soni do kan si patah cemburu do iba. Oma ena geleng diba apa enggak ya do tiba begadang gudak pun ate. Ay bukharo holang bapak nai holang jalang do buti sae. Maka anak kamat ta unang murah-murah murukam tu geleng muna unang melibes.
Me biari ban non bolo mod di kampung denge dungo makna geleng nan non. Ade. Jadi dungarong piga-piga hari lama ibana mengelilingi hutanon. HP terbereng di dongan nama, dongan sama gudang non, nang tinggal di hutai dope. Beh ngarosia ne pangarat tua puang. Lambuli do, labgateng do ibana enna. Tuh mak tajak me mana musik songon ulau tanah perzoloi. Nungi ajak me mana. Kidan. Betabah taulahu majo. Kapala roho di ngotoro petikina jolo ulau tanah sudeng gani. Taulahu majoi. Inna dongan non nasa hutaon. Tungi romai bana madokon, ahame dokon. Oti dua sunai. Aku bukan yang dulu lagi. Kalau ini dokon mana? Saya bukan yang dulu lagi. Alirang sarupa tweet dia teh. Kau bukan yang dulu lagi. Dang dia teh. Sotok salah hita teh. Alan orang do baik net terakhir. Kini ku sadari sayang. Indah musik. Dangi nonon. Aku bukan yang dulu lagi. Dang na perjoloi biau. Nah, olak ni baju cerita nate. Aka manginang. Jadi bahasa hata aku bukan yang dulu lagi. Berarti mengadop tunggolu baru. Berarti berhadapan dengan hidup yang baru. Dan memang aka manginang odonang jojot dilului halak. Marhanguluan baru. Hidup yang baru. Makanya Bapak Ibu Saudara di tengah-tengah ningulu ni jolma dakkera behita. Molo nunga jojot halak di Jakartaon. Boy tolu sampai 4 kali marminggu sadari. Ate. Dangala namang isi kurat ya kainang. Dangate. Ala pingi do mana marminggu. Setabi Roma marminggu di HKBP Roma ngupukulon manugut mana pukul 10. Dagtabubah jamitai. Borhak matu san. Tong dang tabu mau si mana pakai lalanna borhak matu san. Dia mulai menunggu satu buat hari ime warna jajan rohani keliling memana di Jakarta. Sabil tu mall imu sik dotong tabuna kan. Sabil jajan tak kolang jajan rohani sekalian belanja atar soni mau naik. Nah, ido jojo dilului halak. Jala mardobu don tu partodion di tengah-tengah ninggulu di jolma. Makanya dong istilah sonari, gudang do halak madok kosonon. Bahasa merminggu tusan. Iyalah, aku udah lahir baru loh, gitu loh. Ang sonete, saya udah lahir baru loh. Jala gudang anak madok koni akar rosnya KBP doi. Ade. No seha mulup, holang teraptar do. Dakya mulup. HP nung betuai mana tokinay na mamate ipaksa pandeta ni HKBP to ngaborngin ni koro manayak ko di mana. Misalnya. Alasan naman dokon aku udah lahir baru loh. HP wah dang lahir baru bana. Nong tulu halu di mana terdidi jali didi sih. Odok ka manginang persoalan na. Oke lah. Kalau dikatakan lahir baru dia makka manginang ilului doi. Kita pe gudang do mangalulu istilah hidup baru lahir baru. Contoh ada naringgasa sonari akarwas ni huriatta wisata rohani. Sada lama itu Yerusalem. Kan sonari Yerusalem ngamurabe hepeng. Ngamurabe ongkos. Eta tu Yerusalem. Biasana molo hita HKB Kristen tu Yerusalem dang maluli gelar ramu sih. Ate, dang mulak kamu sana gabi situa daung, tong do belajar situa 2 tahun. Dang gabi arang embel-embel muna PDT, pendeta, beta bumahamu, hamir siajar 7 tahun. Hamu lang lau gabi dapat dita. PDM, pendeta muda na musek, dang adongi. Ate. Holang mamereng membuktikan kasih tongan kebenaran ni Alkitab do hita tu si. Alai gudang do halak, ala di dok koningan nabadiai. 2 hali imanay pasu-pasu di tanah Kanaan. Di tanah Kana, perkawinan Kana. Ate. Asalam hotinna. Asalam hoinna perkawinan nai. HP ada orang setuju Yerusalem palahi terus 2 hali berbedai. 1 nang 20 tahun mereka perkawinan. Ate. Dungi musek
terdiri mah di Sungai Jordan, persis kayak Tuhan Yesus tarsoni mo. Ate, di jong musik bah asa songot Tuhan Yesus inna. Jadi berengar rohani, HP sa setong na kami nyimpang. Ate, tabereng majok ka manginang, setabi ate orang tersiuk kamu nak ya ate mangulahoni. Ale mulai bolo di Jordan kada pahabotuan di HKBP, honer PP do hamu ate. Dangi, dungi buha, melalui penjarahan rohani, bodo pe martangiang, dinganan-dinganan na dianggap tanda kutip keramat. Sarupa doi, mana tahu setabi dang merdak danak, bicar rotuson asa merdak danak. Mololau jol matu salib kasih, kanang do kamar-kamar doa na. Bepitori do ilubeh. Pai ang do bolang do pe martangi kamar pitori pai mai mana di. Martangi yang disi. HP ija budak ke martangi yang. Ate. Margereja pe laong. Tak ya. Apa bolot to putu salib kasih. Kalau do tu si. Asa ilusi. Jadi ang do parbina tuan niak kana martangi lem tibo di duluan lem jono ora tuhani. Atar soni dora. Ate. Jadi pitora haron. Pitor songon na hening do ngabo apa kilalamu tenang bah inna. HP suasana mabayanyan. Tenang bah jono Tuhan inna. Apa holang sali di mana martangi yang laut tu taman iman sidik kalang tong martangi yang isi. Ate. Dungi musik anon lau arong musik taman patung Kristus di Sibiabea. Ate. Songon na virali. Anon martangi yang pas lebung di patung Tuhan Yesus macet tabuin tak. Ate, apa si tor di salib nai bahan patung nai butini sok kamar doa, wah lang bino to be, sampai tangis pe mana di lalai mana bay. Artinya kamanginang, may dokon penjarahan iman, ya, penjarahan spiritual, jala, denggadang pola bahasa alay. Alay unang ma, alani tempat, alani inganan, gabe tubuh haporsyamu di sini. Bukan. Apa dok Tuhan Yesus omnipresent, dimanapun Yesus atau Allah debata jongjong hadir di mana saja. Ketika kita boleh memanggil Dia. Pengalaman rohani si songono dok kamanginang nejojo masa dihita. Gabe sipata dang boy bertambah haporsyota. Ang do penadeba. Lau tu kuburan. Ibu sigaret nyabung na arda na jului. Ipagalak. Mari sak mo doa mongin na. Tokin naik bah disak do ba ngamoro ni batang nain na. Hape narodo lugo mangadulus. Misalnya. Ate. Guyang dope songonyak kamanginang. Dan yang paling kita mungkin sedikit terlena dengan istilah seolah-olah kudus. Tak kuboto molo salau mulai segerejon paingot tamu tuau syirik kita. Ima minyak urapan mamiaki namuding. Dengar kya masai di HKBP. Jo doh bereng ros nuria nang itu tu batang nai buat miyaki kita burhon HP molo iban na jo lalak batak persirangan sira tau rai HP sira sa sitong na boy do mengawetkan molo gudangkan HP molo dok kamu minyak urapan hujahajahan na dari minyak urapan non gudang atuna mangulu do bahasa minyaki Tuhan Yesus sada. Karena bagi mereka Allah itu Yesus Kristus sesuatu yang luar biasa do. Allah minyak narga do, na khusus. Odang anggur huber minyak munai, berarti na murah-murah doi. Ate, minyak kaleng-kaleng doi. Hape minyak urapanon, makana ihai tegor Yesus. Allah arong murid nama dokon tu baru sama dia bahasa lakko minyaki arga situ tu deh nason arga ni bahasa pola keberatak ko na Yesus. Alarga do. Sabulus doa menam muna parfum nargai asangur itu dah. Aha hubungan teologi ni. Usuk ke maju hita. Ali nak pala pagajang okisoni. Ang do penama bay Bibil. Utung ma bapa anak situ ba musi agenda. Kan? Gudang dope.
Molo sorang akadat dana ibai paku nagajangi anti petirin nai do bibil lebung na. Apa suai jahai. Bacai gudang do pihak kamanginang. Seolah-olah kita adalah orang yang dekat dengan Tuhan, tetapi proses keimanan kita, pengalaman iman kita masih teologi yang tertanam. Masih proses haporsiaon nang ditanam mulai sedana. Karong dua proses teologi tak. Satu, teologi yang tertanam, tertanam mulai sedana kita mersiajar patik, marminggu doa kana asing, di jabuta, di gereja, di sekolah. Alai daknya berkembang, holang ritual don. Alai orang suwarna-warna teologi pertimbangan, artinya teologion ketika kita sudah besar, anak sidi, nung belgai hita magodang, saya refleksi homma, akka haporsiautai nang diajar honi tu hita di tonga-tonga di ngulutta laho carata mangalului debata asa mangulu debata di ngulutta. Jadi ada dua bentuk proses ni haporsiaun ni halak. Haporsiaun secara tertanam holang diajar hon inong namong na sekolana garejana soni terus dang bertambah dang adong pencarian penjiarahan rohani di bana. Alerong proses haporsiaun nedokon nakaning pertimbangan dia mampu merefleksikan segala imannya melalui perbuatannya. So nedokon di Jakobus, hapo iman tanpa perbuatan adalah sia-sia. Jadi marhite parnguluan na siganupari lam jonok imana tu Tuhani, lam itadai mana Tuhani, lam bangoluma hadirionna. Manguluma haporsionna, manguluma akka roha di bana natotong boy jonok di bana tutuhani. Damang dainang oddo nang dohonon di si Paulus tu halak Filipi. Dia mau mengajak orang-orang Filipi supaya jangan terlalu tinggi hati dengan level mereka. Unak tibo nasida marhite tingkatan nyak kengulu-nguluna. Unama kilala imana merasa lembah dia. Ay sipata hudok kemajok kamanginang uludo sedikit. Baru nok kunaing pesimis ate. Manang dang yakin ruasnya KBP sonon. Bolo pasuk pak kamu do ruasnya asing. Manang nabiralira karismatik. Gereja dia do kamu. Ya alaka ado kamu muna Kristen. Ide do kamu bergereja. Bayi HKBP do. Lemas madokon. Dia KBP do. Hata dono dotong lemas. Seran semarto di mari HKBP. Ala Jepang dot anggota gereja karismatik. Itulah kami di gereja kami, apalagi patorak kalai songonoma, marsoba sonon, teroma hitam sek. Ta doh mahita tu icak-icaknya lah itu riata, idok kita mak, imada HKBP on, imak soni do HKBP on, boleh berminggu jongjok kudul nungi mulak. Dakaru mangolu haporsiota, air Kristen doho Kristen, ruas di doho, bah HKBP doh bah. Jago HKBP bah, mangulu rapor senami sih. Hira seorang soni. Jadi molarong piga akka gereja nasi maaf, madok kesongoni salah tadu. Apalagi najok ruasnya HKBP jajar rohani, isalahoni mana gereja asalna, hati-hati. Mana-mana. Gudang ngedur ruasnya HKBP, macalau gereja asalna. HP ang do pe register neson. Ido. Ang do register neson. Holang tartot dong imana saotik dak sonelo mani rohanai di gereja sianu. Sugo rohana apid na mau bahin na. Ya yare boto kamu arung sada keluarga seliling nguluna imana boy pidda gereja 5 hari. Gereja HKBP Rawamangun maju mana? Selek matu punganina, ala punganina di mana tong selek maju tong. Imada? Pidda namo sanon, dengan tanya suarakuin na pidda mana tu gereja. HP sampai mana berbedai, pidda matu sanin na. Sampai mana berbedai tong?
pida mau sana. Akhirnya nung batua mula memana musik tu mangun. Idok ma boleh masuk punganina sola gloria inna misalnya. Sola gracia do, gloria sola gracia SPH. Teroma sola gracia mandokot dang boy ngamai tua hoinna. Nah, di tengah-tengah di ngolut tasongon idok konsibi Pauluson. Orang yang hidup di dalam Tuhan, nama ngolu di bagasat Tuhani, jala jonok di bagasat Tuhani, ikon orang doh hasurunganna. Harus punya nilai kelebihan. Seharusnya orang yang semakin mengenal Tuhan, harus semakin bijak dan mengerti di dalam hidupnya. Ikon lam pahami mana, ikon lam denggang ngoluna, ikon lam boy bana, lau patuduhon nama ngulu do debata hatan debata di bana. Tak sebalik nak kamanginang, dia harus keluar dari zona nyamannya, comfortable-nya. Iko keluar dari mana sih don zona nyaman? Patuduhon, aku pasti berbeda dari yang lain. Jadi molodo otong lam doho imana tong tupunganin ada bah. Baik ikolam minarat tong buhin ada. Ikolam gudang namar holong drona rohati bana. Una tong masuk ima tupungan ama tupunganina tupunganon balam gudang alona. Masusai. Itu dah. Mama inilah makin masuk ke gereja makin banyak kegiatannya dari pagi sampai sore banyak kali lawannya namusek. Datang. Lam jonoki bana tu Tuhani, lam manada Tuhani, ikol lam mangolo na baru bana. Jalodo de patudon si Paulus, tu ala Filipi. Bagi Tuhan tidak ada tingkatan level dalam keduniawian, dalam hidup kedagingan. Alai di bagasan ngolu partotion, iko boydo halak mangolu, ala adong padang si tujuanna. Karena ada pandang tujuan yang akan diperlihatkan. Memang amanginang macai moldo bolo keluar di basya de jonanya mata nang hasomalak kian ikut gawe moldo hita keluar sani. Wingot do bolo pertanyaan kami na jolo arisan si majutak ate di utara ba Pitor idokon akadong tubodo aidang ngulak kamu amang inna saya maju mangan dang dope dang marjabi tang utarin na daung haya ro maksudnya lahon na bau siru-siraud naraku HP sa merjuji de tokalai ido jadi mulai sona maton no dang wi hay merjuji narana HP ngang mau bekar totong ido ya asal hari sakam sebulan saya bau siru-sir daung ya ro dokot tinata dang mula mejuhita sampai wornge kita soniko saya masih sukun, mana tahu namar saya amangin na, tahu namar saya ruasuniku. Ate. Hasomalan ini gudang dope diulahon, dang lokang dope. Jadi seolah-olah ibadah ini hanya menjadi tradisi. Ya, ini nak kudokon teologi yang tertanam dan teologi yang penuh dengan pertimbangan. Malarok kita masuk tu pengajaran di debata, mana ada debata, dengan dui los imam musik ta reflection dung magudak kita. Itu nang dohnokku. Sarupa do yang manginang sapar Tuhan lah hita Jakarta. Bolo mulak kita tu puna pasogit. Arang baju ulaon mana makal holi mang dia. Kan? Molo hita, molaon non dangulau. Ulu ide tu ratakan, molaon non hidup baru dau. Dangulau jonok-jonok tu tengkoraki. Dangulau non atuson, molon non. Sak metai sih. Teroma misalnya maju lu terdong tak. Rosok koida, roson itu. Debanion, omak tau na, adang bah nghidup baru, gijang maruham. Apalah songoni ho, sehali do orang boto di Tuhani, dosa terampuni do ninna, dohok mai tamu seisi. Gurang do terjebak jol mai songoni. Dang boy konsisten di mana? Ya. Tidak bisa dia konsisten tanda kutip nak kelokon aku bukan yang dulu lagi. Jadi setiap orang harus memiliki target, komitmen yang benar ketika kita ditangkap oleh Tuhan. Marhite padidion nabadiai itakut debata hita tapatuduhon mamangoluta jala isomma akamanginang moledokon hidup baru, hidup yang selalu berproses di tengah-tengah hidup kita. Ya.
Hidup yang selalu berproses. Jadi halak nangulune baru nakali ko si Paulus ison ulupa homma dari puduki wea karena dijolok kuina seolah-olah mau menyatakan kepada kita lam tu hape dagingon lam gudang hape nang najinalahan na di dalanan lam tibu hape parsikolan niba ikolam mangatusi ba di lomon ni rohan debata di tonga-tonga di nguruta marhite akka haporsyota. Jalata kasih tutudui. Bahkan di dokko si Paulus nak kaning wilala horbu doi sampah doi akka panguluk kina parjoloi ahar honommu hamorau diau patik huboto parminggor ringgas bau ale olak ni dope taringot tu hapor syokku ale dungi takut Tuhaniau ipabolang si malolokku hubereng imana lam takas hutad day mana sarhite pangalokku lam huboto ma ternyata dang dia dope dahulu ni dibandingkan hidup kita bersama dengan Tuhan. Odok kamanginang perjumpaan yang kreatif. Perjumpaan yang kreatif ketika bersama dengan Tuhan kita mampu melakukannya. Molo di HKBP jarang dorong kesaksian ate, akamanginang jarang dorong kesaksian. Ale bolo di gereja-gereja nasi dorong kesaksian. Ihita jarang doi. Ay mau taban kesaksian, dang boy ben masuk bar minggu jam 9 don ate. Etor muraro. Aku berkesaksian. Terima kasihlah kepada Tuhan. Aku telah mengganti mobil dari Avanza ke Pajero na gijang di rohan namanya itu. Apa dangi kesaksian atau? Gitu. Thank you God inna musik bahasa Inggris musik. God bless you inna ropung na akhir pa dokonyon inna. Halak nang pajupang secara kreatif do debata jala makilala debata mangulit tonga-tonga ningoluna. Iko mampet tong paling sedikit mardiakonya. Begitu dah. Amanginang, satai bunang jong kamu dijabui. 2 tahun kamu marle secara live streaming di Jabuta. Wah, ilak kamu do durung-durung muna 2 tahun di Jabu muna. Begitu dah. Unang sel dokon, tabu bajabi tadi pat ditain na. Apa dak ya? Begitu dah. Mar live streaming kamu 2 terus hamar minggu. Wah, ilak kamu do durung-durung muna. Manang tiki disodoro, bedo dah. Babu hama cara tamadada sinar debata. Manang setabi orang jomur kita na mengguga pakilalat to kita asabu kita merefleksi hapor syota. Molo Jepang nama jolo akhir tahun. Bolarong acara Natal do baru. Ilak kamu do durung-durung itu gereja. Mana kolang acarana jalo hamuna? Unang ala di fotokopi tidang, bolo marano mah fotokopi boleh sido. Ate. Mana ulang tahun kuah mangenang, ulang tahun, gajang umurmu. Molo perayaan ini hebat doda. Ate. Di hotel manang di dia, HP sadapi pardita ada yang udang, do situannya, situwik na kan? Pilihan na pinangarong. Unang maju pilihan na, hamulaton na pinangarong. Manang malu po sa parsahiton. Unang saldok kodok suruh pardita robah. Tanya ko jomang paditain na, holang malum lubah hamu. Bah, satabi ate. Lubah melak kamala tuhuriai. Manang mangrupiak kana bagus todong muna, adong darta muna. Mola arong do si songono kalakna, maul doi manada parjupangan na do debata. Iban na marsilelehod do hita, iban na jonot do hita, iban na bodo hita makilala, songo dia do imagodoi. Kesegambarat tadok debata, songot dia pangalahon di debata, naing taulah di portibion, isido jupak ta perjumpaan kreatif. Jala isido hai baruni di patari daun si Paulus di jamita ho to halak Filipi nang tuhita di bawah tikyon. Ido kamangina. Maapa manginang tersinggung kita teh narokoni. Tapi ini menjadi refleksi teologi bagi kita. Ate. Menjadi satu cambuk bagi kita. Bagaimanakah supaya kita mampu mengatakan, aku bukan yang dulu lagi. Aku adalah lahir yang baru. Jala ikon baha. Ikon terus dahita. Manada mamadang Kristusi. So pandang tujuatta. Ahmedok konak kamanginang. Mula di bagasan turpukta. Di bagasan tikyon. Di kisah Rasul Saplonom ayatul bersada. Percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus. Dan engkau akan selamat. Seisi engkau dan seisi rumahmu. Iko porsia, iko Kristusi pada situ tujuan. Ya doa kana toras mengajari geleng na marcelolet tu gereja.
Anak pola leo nih, H2P, tidak. Manang gudang do pihak kaulan-ulan nasing. Nah boy mabaik kita gabe mampu. Ya. Mamereng. Bah, toho do tutubah. Tuhani mangulu do diau. Nah julau sonoddo, sonari ngasonon. Kita harus mampu memperbandingkan antara hidup kita yang lama dan hidup kita yang baru. Hita na jolo, do hita sonari. Ido na idokon si Paulus son. Dia memperlihatkan hidupnya, molo bahasa kerenna, before and after. Ya, ima. Na jolo, adorang, sesudah, after. Hidup kita harus seperti itu, harus mampu bermetamorfosis. Ini udah. Na tua-tua na jolo, molo ubano ni mana, dang palay ce una. Tuh mah tua udi. Ini loh. Bolsonaro mah unang macam bah. Dia salon, cek jo, warna pirang. Manang warna hijau, bahasa hijau pung, alare minggu au neng merkur, bajuku na hijau, sepatuku na hijau, ate, kalukku na hijau, bolo hijau taburo pe. Cek jo butu, warna kuning, bajuku warna kuning, sepatuku na kuning, koru-koruku kuning, masu na unik, tinggal mubang nama te. Misalnya, ya. Ngakarep beson nari. Dangan dong pei. Tarik coba bohikon lembe tua indah tu parsalon. Itarik sabulon. Asa kencang, itarik sabulon. HP alai kencang na galas meribak. Misalnya. Gak gudang. Ya. Inovasi-inovasi seperti ini sudah dilakukan oleh orang. Lah, kalau kita mampu mengadakan inovasi-inovasi baru dalam hidup kita, kenapa nilai iman kita nggak kita inovasi dengan baik? Lamdeng nggak tawain, ate, baik udah. Nah biasanya parmuruk, biasanya pemarah jadi peramah misalnya. Ya. Biasanya mar bete-bete do. HP lama-lama nung masuk punguan gabe senyum, cocok do mak ba masuk punguanku bah, terus cuma tamat tong. Itu bapak, tak bawa mobil, leg grab pudah, lenon tadi. Lebih-lebih nih Leon. Sel 50.000, 100.000, lembur judo bah. Asal mula kau senyum. Wana tong mula no sa gereja no muru merepet. Ayah do, nah do ninna. Mama ini baru pulang gereja lah terus marah-marah. Baru bola buruk. Emang gua pikirin na musik. Nah, jadi kamanginang. Ayo. Siapakah yang memulai? Dimulai dari diri sendiri. Idok kamanginang. Ate. Dimulai dari diri sendiri. Ta mulai makana ding uluta. Kristus ma gabe pandang situ jota. Asa mangulu hita. Suang soni mahamak kanatoras na mubeda dana koda. Jadi ang nagpadingan kuak kamangin ang karatoras. Na joli hutanami molo tardidi. Iba ko do geleng mi tardidi. Oh lumarhua mangalap goar. Danganong malak goar di gereja dah. Hamu do mabay goar na idak padita dak situ. Da. Holang na mga pehotangan do hami masu-masu asa gabi dohot imana tu haluaw ni. Jadi bola kada tua-tua songoni do boleh bain kedurina imada ngayala gel popukope guarna inna. Hamu do baik guarna. Jadi dengga bak kamu guarna geleng muna teng hodok koni namar siajar tar Jumat. Unang maul geleng ni guar geleng muna bak kamu. Murah-murah. Ala guar sipa jojo di ngodok kotik ini haro merjamita bulan nasalpu. Unang bandi si Andrew. HP ni tulis ni si Andre. Hudi ma ale Andrew si majutak. Ale guarna tong Andre Jonathan. HP nung magorang guarna may nung saya terdidi romopung na. Saya alay ko bapak na Jojo inna. Si Jojo magwarna ibak kamu. Dang di ngobe si Andreon. Sendruon. Mate may bana. Matua. Andre Jonathan si majutak si ngongongi mana sih? Di pitunya ni surgon. Nah di mana si Jojo do warna. Sahali na surusuruan. Dangi tangihon. 2 hali na surusuruan. Dang tangihon. 3 hali na dang tangihon. Tutuk ma pitu ni surgo to pinarokko me malala. Ate, bayu dah. Jadi mat amanat. Jadi melo warna si Andre ba si Andre itu.
tangguaranna. Ate, unang mahal baik kamu ala bapak no makna tamatan luar negeri san Inggris san luar negeri san Amerika. Tamam mau bain na. Habi opung na sebote mana kan? Itu dah. Misalnya Matthew tulisanna. Matthew dan potopung nai. Tiu na musik. Itu kan. Yuri na itu buat. Itu dah. Jadi na perpudi mak. Iko patorongamu na do lapatan ni guar ni gelengmu tu gelengmu na. Unang may iba na. Unang nonong meluay mana jujur do binigation belajar sidi. Ado lapatan ni guar mi. Misalnya mana majolo si Timoteus. Timo misalnya majolo dokkon. Timo ado lapatan ni guar mi. Dakku bawa to amang. Iso mabay guar na opukku. Je mangul pupung mi. Ngamate ben na je sukunom may. Hape bapak na pereng bawa to lapatan ni guar geleng na. Ayo pung dan mabay guar na. Los muru pe hamak kamanginang do honok do songonon. Molo guar na parjolik ko bapak nomak na mabay ni. Catabi ate ako pung na nok mabay. Ay sipato pung na lani belgani rohana do. Ay ama pape guar ipo pukki parjolo dah inna. Hape sa bapak nomak na parpudi sahali. Opak huruf. Franciscus, Paulus, Jonathan, Matius inna. Madidope iba satu napas manami iba. Ate. Daw, iko bapak na do makna parjol mabay guarna. Ay guar si pajojo ni bapak no makna di. Itu na no kate. Unang muru jam ko pungya te. Itu dah. Asai bo to bapak no makna majodo mangalapati. Itu. Jadi mamolo halak suku nasik kamenon dakalak batak setabi ang no guarna si hau, jadi barang muna masihawi. Hau inna musik. Masusa. Ya. Nah, silakan dan saya yakin orang tua yang di sini telah mendoakan nama anak-anaknya. Dung ditanya kok kamu doi, baru pasat tamu tuh huria. Asa gawe guar nabal gay haduan. Jadi guar si pojojo ni haduan dah. Ikoni do. Unang sebab kamu unang mangyube. Toka guar nasi. Harus didoakan nama-nama anaknya supaya itu menjadi kebanggaan dan nama yang luar biasa. Amin. Martang yang mahita. Ale Jehovah debata manami pardinggan basa mauliate marohanami di Tuhan dihilala rohanami do pajom dihami. Macai rikot do tutu parjupangan nami nasai jut naing ulah non nami parjupangan na kreatif. Marhite haporsion nami, marhite pangulon nami, nang tariday dingulu nami. Nunga hujalohami haluoni marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Marhite nang tardidi hami saluhu na di bagasan ho. Jala makatidakon haporsiaw kami. Nahodo debata Yesus Kristus haluon nami. Lausoma padang situjon nami. Lausoma tiron nami dingulu nami, marhita kapangulon nami, marhita sikap ng pabahinan nami. Ali Jehovah di batama nami. Terusma ingani roha nami. Asa makilala kami Tuhan, moloho mengajari kami. Di bagasan serep ni roha mahami, dang di bagasan hagijangon ni roha, dang roha pardagingop penajujo patudok kami. Alaiko roha partodiom may Tuhan. Ala conok kami tuho jalau hilal kami mangulu ho Tuhan di kami. Ido tutu Tuhan halak nong pajupang doto dang gawe halak namar pangalaho nong lelengi pardagigoni di pataridahon. Ale terusma berinovasi, berkreasi, tuhai baruon. Asa tadda tutu natong doho mangulu nang di rohanami. Suatom ma di rohanami Tuhan. Tarlumobi dakka pangalaho di tonga-tonga ni ngulu nami di Portibion. Asa pos itu tu rohanami Tuhan. Dang dauho siak kami. Ale Jehovah di batama nami.
pasu-pasu marwas niuriam marminggu di bagasat tikyon. Nah secara live streaming dia bagas nabe dohot narong di bagas coromon. Tarlumo biak karatoras nang mabuan akan akon nasida lau majalo padidion nabadi. Ale Tuhan upasatay matuho saluhu nangulu na karwas ni huriam. Asa ho mana punahami jalahami na punaho. Jala terus satu uju ningalu nami. Lam tabba maha porsyon nami maka porseko. Jala ima totong Tuhan. Hupiaw pami. Pasu-pasu akarwas ni huriam. Leo gajang ni umur, leo kahipason. Mulai akadat danak na met satu nama gudang, satu nama tua. Pasu-pasu makarwas ni huriam. Natongon di bagasan parukilon. Lungun ni roha. Ala na jinoum akan nahina holongan ni rohana. Pos dorohanami hodo pangapul na sumurung mangapuli roha nyakana marsak. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nangakarwas ni uriam na dibagasa persahiton. Grace Marsita burtabunan. Nyonya Storus borus nabela. Litong Storus nomi burtobing. Marhulala tabunan. Iskiana tanail marbun. Yeti Erika burus tanggang. Sumihar padapotan siagian. Nyolubatuwing burtapea. Hotlan hutahayan. Charles Sianipar. Nyo sinabela burut nababan. Nyo simajutak burus sihobbing. Akka nasidabe dirawat di akka rumah sakit narong di Jakarta. Ho matatong Tuhan na mga pihotangami. Mangalehon akka hamalumon ni persahiton. Dohot akka ruasmi. Di bagas pemulihan di akka bagas nabe. Naso hagwara kami ganuk mersada-sada. Narong di warta jemaat manang naso tercatat pedisonali Tuhan. Dulu mana sida. Apeho matangami mamasu-masu akarwas ni huriam. Asa boy makilala hamalumon di akka paraseton na sida. Bolotung pegale pamatangna. Bolotung pemarsay pamatangna. Alay malum manang hipasma partodyon na. Pos dorohanami Tuhan. Lausido pahipaso pardagingon na musek. Molo mangulu jala molo di jauh Tuhan. Ay hodo paddaw ni bulun diak kana marsahit. Ali jahuba di bata manami. Tuganup ruasmi. Nagabi ruas ne baru di huriam hagabi pirau mangun. Totong mamangalaroan ang pikiran na Tuhan. Lahu pajupang doto di parminggon na sida di huriamon. Baim mahuriamo Tuhan. Lahu mangalehon haporsyaw na mangulu. Diganup akka ruasmi. Diak kana marsa perohana. Diak kana gali pikiran na. Diak ka dari bagasan akka arsak. Alay pos dorohanami. Marhite nang manobot na sida tu bagas cerom. Malum mapakilala na sida. Marlas ni roha mana sida. Ala nung ajongjok ko di parminggon nami sadaryo. Halay jahuba di batama nami. Pasatay mangulo nami tuho. Ho matotong Tuhan na mardalad di jolo nami. Apeho matangamu na sumurungi mamasumasukami. Jala totong matuhan upang asaw kami ho. Jala dohon nayo mangulo doho mate. Di ho mahamili Tuhan. Amin. Hurian itu hatta di hamuak kadamang dainang. Jakka di bagas tabe. Tapapung mapeliata. Jala ta transfer marite barcode. Narong di layar ta. Narong di bagas di gereja. Tapasa may marite padurungot ta tujolo. Marid di mahita. Jalani
Hurian itu hatta atau masuk kita di acara pada Dion ni Huriata alani pinangido mato akan atoras laho maniup magedong akan akon nabi jala boloron na tujulo akan natoras dimulai masih nomor urus ada pengoni mas selanjutnya tak tuna parpudi atong taparade maruhata terlumubi hamu natoras na kadat danakon iki maridde hitan non jongjong ma natoras di hudulan nabi maridde hita martangi yang mahita. Alia manami na di Banua Gijang narodo natoras nidak danakot 75 buwan akanakon nasida. Saya si maroham jalo manasida gabi anakommu pasu-pasu jala pergugui manasida mangyahai hanguluan sugut marhite hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu kanatoras nama buwan akanakommu nasididio sadarion tangyo kamu mahatan ni Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia portibio ninda madok akasisianna udai hamu masaluhut bangso jadi hamu manasida tu bagasan gor de bata ama dohot anak dohot di parbadia ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahutonahon itu hamu jala ingot ma saya dong anakku do hamu ganu pari rasi-rasa ro ajal ni hasianganon manangis na porsia dohot nidi di dapotan hanguluan alai naso porsia hona uhum sugut tangok kamu madohot hatana tersurat di surat ni si Markus adong ma akan nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama ala dipicang akasisian naima nama buani jadi dung di Tuhan Yesus si sogo marohana idok ma lo samu makadak danak korro tuahu unang orai hamu nasida ay dak kasih songonido harajaon ni debata natuturo na rokot tu hamu manang isepe anggo sosongod dakdana koni bana majalo harajon ni debata dang bongo tiba natusi dungi di haul makka dakdana ki ya peom matangan natu nasida mamasu nasida atong hamak kanatoras rak mahamadok ataha porsotai atidako kamu ma sada dua tol. Atong alusihamu mahata na huzuk kutono to hamu. Na perjolo dipanggil hamu nuaing didion akadak danakon. Tubaga sani na hina porsiam muna alusna. Rapa mandok. Dua behado na ulur hamu muda yang komunon. Asa diboto jalai hiton nasida hatane debata alusna. Atau luhon, naulur hang marsuru nasida tu gereja,
dotu perguruan ni Huria Protestan, asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus, halusna. Atong tapasama nasida tu debata marhite-hite padidion na badai, kudul mahamu Roma sasa keluarga tujulon, los iboma guarna sida. Ale Jeremia Gavin Evan Maximilian Pangaribuan. Udi di motu basan gorde bata ama, do tu bagasaran ku anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasar gua tod di purbadia, amen. Di pasu-pasu Tuhan debata mo, hodi haba mot tu bagasan harajon debata, rodi saling dilingna. Amin. Ale Misela Mary Katarina Sihite. Udi di motu basar pada bata ama, dot tu bagasar ngorok na Tuhan Yesus Kristus, dot tu bagasar goton di purbadia, amin. Sa di pasu-pasu Tuhan di bata mo, hodi haba mot tu bagasan harajon di bata, rodi saliring dililing. Amin. Ale Ariela Jovanka Leonora Jevanya Sitorus. Udi di motu basan ngorde bata ama, dot tu bagasar anak Tuhan Yesus Kristus, dot tu bagasar ngoton di purbadia, amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata mo, hodi haba mot tu bagasan hajar di bata, rodi salin ligna. Amin. Ale Carolina Catherine Duma Sianturi. Udi di motu basan ngorde bata ama, dot tu bagasar ngorak na Tuhan Yesus Kristus, dot tu bagasan goton di purbadia, amin. Di pasu-pasu Tuhan de bata mo, hodi haba mot tu bagasan hajaran de bata, rodi saliling dililingna. Amin. Ale Gabriel Christopher Sianturi, udi di motu basan ngorde bata ama, dot tu bagasar ngorok na Tuhan Yesus Kristus, dot tu bagasar ngoton di purbadia, amin. Sa di pasu-pasu Tuhan de bata mo, hodi haba mot tu bagasan harajon de bata, rodi saliling dililing. Amin. Ale Nathanael Alfir Tabunan. Udi di motu basar gua debata ama, dot tu bagasan ngorok na Tuhan Yesus Kristus, dot tu bagasan ngotot di purbadia, amin.
Saya di pasu-pasu Tuhan debata mahodi haba bokotmu tu bagasan harajon debata. Rodi saliling dililingna. Amin. Ale Samantha Alessandra Elora Tabunan. Udidi mohon tubasan bata ama, do tubagasan ngorna Tuhan Yesus Kristus, do tubagasan ngorton di purbadia, amin. Sini. Saya di pasu-pasu Tuhan debata mohodi haba mu'mun, tubagasan harajon debata, rodi salin nilingna. Amin. Ale Nathan Nicholas Sankara Hutahayan. Udidi mohon tubasan ngor debata ama, dohot tubagasan ngor anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tubagasan ngor di purbadia, amin. Saya di pasu-pasu Tuhan debata mohodi haba bokot mot tubagasan harajon debata rodi saling dilingna, amin. Ale Noella Almarose Marito Tambunan. Udidi mo tubasar ngo debata ama, do tubagasar ngo anak Tuhan Yesus Kristus, do tubagasar ngo ton di purbadia, amin. Di pasu-pasu Tuhan debata mohodi haba bokot mo tubagasan harajon debata rodi saling dilingna, amin. Ale Halona Jojor Nauli Hutahayan. Beri mutubasir gor debata ama, do tubagasan makna Tuhan Yesus Kristus, do tubagasan ngoton di purbadia, amin. Saya di pasu-pasu Tuhan debata mohodi haba mut tubagasan harajon debata rodi salin dilingna, amin. Jongjong ma anatoras di udulan na. Anatoras di udulan na. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungah pasatham yak kadak dana kotuho jala di jakon ho dana sida gawi anak kommu marhite-hite padidion na badie. Asa masuk tuhriani halak Kristen nasi di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling nililingna. Asi maroham dohot jakkan atoras nidak nadahon. Saya pergugoy jala ajari mana sida manugunogu dak dana kotuho. Asarap na sida taruli jakka arta di harajommu. Amin. Jongjong mahita saluhun. Mari dihita.
Tatangyak kema peliat tatu debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang hodo hararuan ni salusi leho-leho nadinggan. Do nasau libasa na mauliutus. Kupasat hai masyan na nilehon mitu hami pilan nami tuho. Tejalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jalan ramoti asa para siyak kami pilanon. Patimbulhon harajong beritonga-tonga ni huriam doho di Portibio. Buhay marohanami marhite hite toddim. Asalam hutadahami godang di sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajonmu. Say saut malomon ni roham di Banua tongosongon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Te sama dosa nami sama panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugih tu pangujunan. Palu amahami sian pangago. Mulak mahamu di sadame, kalau hamu mapasu-pasu set Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Tidak pakot Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasar homma damena tutodim. Urian Tuhan tadi hamak kadamang dainang haanggi pinaribot. Asidong parminggot tadi pukul 10 do ula padidon na badia. Ami padita namar jamita liturgis warta jemaat papungupilian penerima tamu multimedia song leader do pemain musik madot kita salutna. Selamat hari Minggu madhita salutna. Tuhan Yesus memberkati. Horas.